Te tūhura i te kōrero tuku iho mō Whāngai Mokopuna mā te tā pikitia. Me whai koe i ēnei taputapu, he pepa, he pia kano tioka, he taputapu hei hanga i te takiwā o te kōrero arā, he muka whai kano hei hanga i ngā pae maunga me te awa hei tauira. Whakaritea te takiwā e hiahiatia ana kia tāngia me ngā taputapu. Ukuparatia te tioka me ō matimati ki te waihanga i ngā āhua pēnei i te awa, i ngā pae maunga rānei. Me whai whakaaro ki ngā āhuatanga tuatini o te mahi tā. Kimihia ngā mokamoka. He wāhanga ōna he uri, he wāhanga hoki ōna he tia. Kia māro, kia māmā rānei te pēhi i te tioka ki te pepa ki te rerekē ngā tātipa. Whakawhānuitia ō tānga mā te uiui. He aha te hanga o Whāngai Mokopuna e ai ki ōu whakaaro? He karu rānei ōna, ka mutu he aha te āhua me te rahi o ōna karu? E hia katoa ōna karu? He uri ōna? He makawe, he huruhuru rānei ōna? He aha te hanga o tōna kiri? Ko tā whānau mokopuna i te ana.